fake esnya diminta gak boleh. Nanti batuk. Mana kuenya? Habis. Nih, Ya habis. beli lagi yuk. Mana uangnya? Ada nggak uangnya? Enggak ada. Tadi dikasih Yayu mana uangnya? Dikasih Yayu mana uangnya? Itu liatin mulutnya ada apa? Yang dikasih Yayu tadi 6.000 mana uangnya? Mana sayang? Ambil sayang. Sana coba. Ada. Kamu mau kue lagi? Iya. Sana los beli los. Sendirian. Sendirian berani nggak? Gak berani. Kenapa nggak berani? Mama ini ada temannya. Mama Iri ada temennya. Iya. Mana? Di sana. Lagi kemana Mama Irinya? Di Juntita. Di Juntita. Ya emang ini lagi di Junti. Di Juntita ada mama. Esnya buat Yayu aja lah. Sini nanti batuk. Nanti batuk. Kamu juga lagi batuk kan? Enggak. Bohong. Oh ya lagi hujan-hujanan kemarin. Kok tahu sih ya hujan-hujanan kemarin? Kia nggak ikut hujan-hujanan. Jangan dihabisin Yayu minta. Kok tahu Yayu kemarin hujan-hujanan? Iya. Jadinya basah kudung Yayu. Kerudung Yayu basah. Iya basah. Kan karena hujan-hujanan di depan rumah kemarin ya. Kia nggak ikut takut sakit. Nggak dibolehin. Nggak dibolehin sama ompong ya. Iya, karena mau aja nyewot. Nyewot. Hidup aja sama bapak. Pung.